Assalamualaikum, ketemu lagi dengan Bejo di channel Anggerai. Kali ini kita akan buat humidifier handmade dan akan kita buat dengan bahan-bahan yang ada di sekitar kita. Untuk ingin tahu bagaimana proses pembuatannya, mari ikutin teman-teman sekalian.
Enggak, Rekam saya. enggak bos. Ya benar. Saya ngeliat sih. Oke kawan, itulah proses dari pembuatan fire handmade yang dibuat dari bahan-bahan sekitar kita. Semoga bermanfaat dan bisa dibuat oleh rekan-rekan semua di rumah. Gitu, lanjut ikutin terus channel saya berikutnya.